Kardom. Kadokave rat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pachar-iklo. Kardom. Pini labangso alam arjan along ilitum focus aputhak le chethan-iklonang. Focus kopilo lapen focus ilitum kosonsi chepabatpo, labang le chethan-iklonang. Focus le avelo pulote ilitum sai keklemji pu alam amat seta avelo. Athema focus avete ilitum sai keklem along ardi pi-un-e, jakong pi-un-e, lapen apor amat ta chipi-un-edetpo. Lasi chethan-iklonang focus kopilo, lapen focus ilitum kosonlo kechepado-unpo, labang le chethan-iklonang. Kosonsi focus ilitum kepabat-unpo, ilimethang a-focus. Lasi ilitum kengkam chi-orne, athema pirthe along kepaphrang ke sai klemveret puta chokche, sai keklem abidi do, laphan ke productivity tools pulo. Lasi ilitum chininei, ilitum jat ahin ta paphrangji, paphrang paphihup, lasi kepaphrangji pulote ilitum lahai charlinei. Seta ilitum klemlo, klem pu seta sai abang chun-un-e, angthek theklongledet lasonsi ke-ong. Lasi sai isi asai pachunji pulote focus ta kenangsotlo. Focus kopilo? Focus avelo pulote ilitum sai kepancheng un-elo. Lasi ajahak do ilitum kedengpon-i. Lapen lahai angdeng enponpe, lahai akengkam chi-orponpe pulote ilitum un-elo, focus avedetpo. Focus avedetlo pulote ilitum pini klem un-elo jat asai ta. Kepader, kepanglen, penap, penap, penap ponsi dokhang-jangpo, apor dambinpo. Lasi ilitum kosonlo, kopilo keklemnei, jongsi focus chepabatji mate chepadoji pulote. Focus kopilo, lake kaprek thang mathathepin pen isi asai mate isi akam mate isi ahormu aphansi ardi pichot, hala aphansi jakong do-an chipi-et. Jakong apor do-an ta kechipi, eson ma esonvet asai aphan kechipi, lahenlo focus lo. Kaprek mathathepin, arvi ar-e langle, kaprek asonson mathathepin, esonvetsi mathathip, haladaksi apor chipithip, laso aphansi focus pulo. Pi athelo focus pan kenangsot, bonta chethan-iklo. Ilitum focus nangji, athema focus avelo pulote ilitum pini pangcheng un-e jat asai ta. Focus avelo pulote derbompo. Sai keklem paderbompo, panglenbompo, procrastination dokokpo. Athema sai pachunji pulote focus dovek nangji. Jakong pavangji, jakong chipi pulote focus dovek nangji. Kaprek mathajamlo pulote lake jakong do un-elo. Non lang-iktha. Laso power glass. Ilitum arni paturlong pulote laso power glass abang focus dolo mate lapu elongvetsi damvonglo pulote haladak nangli me longji, keso longji, jakong longji. Me longlokpo. Me chodet pu lasi haladak sai keklem do-etlo. Lasi scientifically focus, ining along ta, ining ta focus dolo pulote lasi nangli ning ajakong longpo, pini asai ta klem unpo. Lasi focus kenangsot. Mate laso a power glass nangli upadai, padamjai pulote ladak me long un-e nangli. Pa-converge rong pulote, sa diverge pon focus hala elongvet padamvonglo pulote do-an a-rays atum padamvong, atur haladaksi padamvong, padamchot pulote haladak me akar longji nangli, sai keklem dokokpo lake. Kosonthotsi ilitum ning ajakong ta lapu padam papratjam pulote lake sai keklemji ajakong abang. Lasi ning abang kachepasiksak avedet nangpo. Ning siksak kosonsi kedo lo. Ilitum ason, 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 ason matha dopiklo puta ke distractions pulo, dokokpo. The distracted mind, lason ning siksak ir ason ason kamatha aning ke lake focus do-un-elo. Si ilitum sai pachun-un-edet titlo. Focus avelo pulote sai ke kosonsi pachun-un lang. Tapi ining le siksak ir pulote focus do-un-elo. Lasi ili ning abang isi isi mathavet nangji. Kopilo asai keklem, lahenlo kenangsot pulote lasi ilitum ardi pini la isivet alongsi jakong chipi nangji. Athema ali kave ideas dothu-onglo pulote ilitum sai masi klem un-elo. Action avedetpo. Unnecessary akamatha. Kenangne matha chot klemkledet, matha dothupiklo pulote ilitum kolo abanglo keklempo pu alam do-iklo. Non nangdam ingdang jongdam ingdang mobile phone along ta, nangli smartphone along ta, unnecessary files dopiklo pulote nangli delete le pulote laso phone ke, keklem, sai klem inglenpik ke. Lason thaksi ilitum aning along ta jongsi akamatha son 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 dothupiklo pulote lake matha chotpo, lake nangli ka sai keklem ta inglen huipo, klemkledetpo. Lason tholo files ilitum lahai a-files padodedet nangji, mate lahai akamatha son son. Matha chotpo klemkledetlo. Matha chot klemkledet pulote lake klem un-elo, focus do-un-elo. Lasi kopilo kechengsi ke, ilitum ining aphan pa-empty nangji, mate ning along pavedet nangji lahai kamatha. Empty nangji, pahukruk vang nangpo, isi masi isi bichon nangkokpo. Lason avelo pulote ilitum focus bi un-elo. Lasi Bruce Lee, ilitum chinilo Bruce Lee komatlo, ilitum ke-ongdung atum chinilo, inut lamarjan ahin kachethangpik abangphu lapen martial artist kacheteng la Jeet Kune Do founder lo, alangli ke inut focus kedopik amonit, lasi alangli pirthe along inut kachethangpik abangphu chematlo. Alangli kopilo kepinkhat. Te ilitum akamatha along abangke kaprek an abangke varet nangji. Padodedet nangji. Lasi alangli pulo empty your mind. Ning along akamatha ahormu abang pave nangji. Delete nangji. Jongsi lahai ilitum files ke delete asonsi, delete etlo pulote, pave etlo pulote hala smartphone ta smoothly kam keklempo asonsi ining along ta kamatha an, kamatha dothupik lahai kamatha abang pavirdetlo pulote mate padodedetlo pulote ilitum hala isivet si matha vang longpo, focus dopo. Unnecessary baggage which ilitum kosonson pine pine kelang pen konane theklong pen ili ning along kamatha dopiklo. Hala ne klemji pu mane aphan arjudun longpo, mane along thekdun longpo, o neta klem nangnang ne laho, pu klem nangnang klemte, klemji bon pu lahai akamatha dopik mansi ilitum ke buiduplo ining along, lahai ke ilitum aphan nangpasiksak detlo. Lahai si focus avedetlo. Isivet matha vang un-edetlo. Kopima keklem nangji ilitum matha un-edetlo. Lasi ilitum la ining aphan pakhuruk vang nangji. Isi ma isi si kamatha chotdun nangji keklemji asai kamatha nangji. Athema lahai kamatha dothu-onglo pulote ilitum kesung kesung dokokpo. Monit akai kesungtang si, neta kesungtanglo. Kesungtanglo, seta ansi lahai akamatha keklem un-e amat kamatha si matha bithuret, ining alo bithuret te lama ansi lo kesung. Ke matha kesung dokokpo. Si ekai ke ke-unji, ahokpet ke-unji asai klem un. Seta ilitum lahai ke-un-e amat, ke-un keklem un-e asai si matha chot pulote ilitum klem un-e si. Ilitum keklem un, kopima klem un, labangsi matha chot nangji. Lasi ilitum life abang pa-simple nangji. Kapa complex mate ason son kamatha dothupiklo pulote pasung thukrunglo, kamatha le pasung krung pulote sai ta klem sungkrungpo un-elo. Sa ilitum kamatha pajoi ke simple thinking, plain thinking, pa-simple ta, kamatha simple do pulote ilitum sai klem ta Lasi pulunpo joikepo. Si kematha chepajoikelo pute sai klem joikepo. Kematha chepasungpik ason ason chematha paduthupiklo pute ilitum sai keklem un-elo. Lalo step 1 abangke. Step 2 abangke ilitum kedamtang ahut pine isi ke-un asai keklem do-i. Halasi ilitum mathanei. La kali kaiketa hala kedamtang alam si mathavedet lapu aphan kali seta ekai along pine ison ke-un kechun do ilitum anuttin ta halaso abang mathanei. Halalo pute halaso ajakong chevangthupo. Athema lason mathalo pulote kopilo. Isi aning karong do-i, ili ning kethe do-i. Kedamtang nangli undetlo lahai asai success ke-un asai mathadamlo pulote nangli ning karong do-i. Lason aning karong dolo pulote ilitum abang ta isi a-chemical batji. Laso chemical aphan ke pulo pupo serotonin. La serotonin dolo pulote nangli isi ajakong longpo, isi nangli keklemji pu laso ning kehang dopo, ajakong dokokpo. Lasi ining karong do pulote ebang along ta serotonin batpo. Serotonin pulote nangli klemji interest dopo, ning kehang ta dopo. Lapen ebang ta domesen pu jongsi laso a-chemical dolo pulote. Lapen depression mate ning kerun pu ahui avedetpo. Kaiketa si klemji pu lason ajakong dokokpo. Lapen nangli ning ke-oi pu ta komhekpo. Do-edetpo athema la serotonin lo jongsi a-chemical ilitum laso a-enzymes chemical dolo pulote ilitum mek kejang ta disturb telo, lapen ning kesung pine akesung ta avedetpo kamatha. Lalo. Si la ilitum la hini abang klemnei. Akamatha abang chepave-et nangpo. Matha seta isi asai kepima klemji haladak si matha chonni. Lapen kedamtang alam mathadam pusi hala ilitum kechun, keklem kechun, past success, halaso asai aphansi mathadamnei. Kurvangthu.